Ҫамрӑксемсӗр малашлӑх ҫук. Михаил Игнатьев районта ӗҫлекен ҫамрӑксемпе ҫавра сӗтел тавра пухӑнса калаҫрӗ. Вӑрнарти вӗрентӳ пайӗн пуҫлӑхӗ Маргарита Тихонова ҫамрӑк ӑрӑва аталанма условисем ҫителӗклӗ пулнине каларӗ. Пӑр керменӗ, ача сачӗсем тата ытти социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем вӑй илеҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва пулӑшни те хӑйӗн ҫимӗҫне парать. Яш-кӗрӗм тӗрлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртет. Ялта паян ҫамрӑксем хушшинче патшалӑх пулӑшнипе фермер ӗҫне пуҫарать. Еленӑпа Алексей Фадеевсем те вӗсен шутӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ пуҫаруллӑ ҫамрӑксене ырларӗ, яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Патшалӑхӗнчен вара май ҫитнӗ таран пулӑшасса каларӗ.